I'm Carolina and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, hello, happy Saturday. Mi ta spera ku bo ta tin un bon siman, whatever that means to you. Ku bo ta tin un siman produktivo, un siman, por ta no produktivo, si esei bo ta going for. Um, pero mi ta spera ku e 90 dianan di januari ku ta coming to an end, esei ta conversation ku nos ta having aki den den studio prome ku nos a start. Um, ta sinti manera nan mester a sinti pa algun di nos. Mi ta spera ku esei kier men ku nos a slowly get back into routine. I mean, we had 90 days to do that. Um, so mi ta spera ku nos a haña un chance pa bai den e rutinanan ku nos ta kier a bai aden. Personanan ku kier a kuminsá algu nobo, um, por ta kuminsá move, um, or un diet. I mean, mi no echt no gusta e palabra diet, pero ban bisa pa cuminsa make better choices nan den bo everyday meals, etc. Mi ta spera cu bo ta tin e ruimte. Anto si no, it's okay, kòrda cu nos tin just dos luna pa yega na e metanan cu nos ta pone pa nos mes pa un aña. Pero ta importante pa nos cuminsa, anto ideally cuminsa poco poco pa e bira un new habit. So, mi ta spera cu nos ta looking forward pa Februari. Unda pa locual cu esey tin di trece. Nos ta den full swing di carnaval, dus awe nos ta bay papia un tiki tambe di esey. Manera boso sa, mi ta haña ta hopi importante semper pa papia riba locual cu ta e siguridad di muchanan durante carnaval. Dus mi lo ta papiando di esey awe hunto cu mi guestnan di Fundacion Respetami cu a become Sincerely Carolina, como se yama e? Regulars. Pero manera boso sa, mi ta appreciate organisacionnan ku ta hasi hopi bon trabou ei fonan pa trese konsientisashon ante esei ta meta di Sincerely Carolina tambe. Dus of course pa esunnan ku kier reach out anto tin topikonan ku nan mes a haña importante just let me know anto nos por semper papia riba e topikonan aki. So without further ado mi quiero bisa danki na mi awesome sponsors na Pringles, na Total y na La Roche Posay. I appreciate you so much. Nan tambe ta den full carnival mood. Kòrda usa boso sunscreen. Awe tin pará den dia, mañan tambe. Please, mi sa ku ora nos ta contento, nos ta porta huntele na kas i nos no ta reapply. I ora ku nos ta young, nos no ta wak e. Efectonan di sun damage until later in life. So pa e adultsnan cu ta scuchando, kòrda reapply on those kids, they will appreciate it. Pero tambe pa adultsnan, kòrda cu bo ta usando locual cu bo mester, apply suficiente, anto kòrda reapply. So, yes. Mi ta bay laga mi guestnan introduci nan mes, manera mi a menciona nan no ta nobo na Sincerely Carolina, but nonetheless por ta tini boso nunca no yega scucha nan, so mi ta bay laga nan introduci nan mes. So Micheline, mi ta si abo ke cuminsa, tell us who you are, why you're here today. Yes. Bon dia oyentenan, bon dia esunnan cu ta wak online. Mi nomber ta Micheline Maturin y mi ta trahador preventivo di Fundacion Respetami. Ya caba pa ocho aña ta bay. Sí. A number of years. Alright. Stacey, tell us who you are. Bueno, bon dia, bon dia. Ami ta Stacey Franca, mi tambe ta Providencia, mi ta werker na Fundacion Respetami y ya cu nos ta going into years, ami ta cumpliendo un aña na Fundacion Respetami. Y bueno, si, manera Carolina a introduci nos caba e topico di awe, awe nos ta bay papia tocante e seguridad di mucha y hoben durante di e periodo di carnaval. So let's jump right into it. Mi ta kere ku esaki ta un tópiko ku ta bin dilanti tur aña. Diferente organisashonnan tin diferente kampañanan. Tur por ta hende ta mane, ah, atrobe nos a papia di e tópiko aki. Pero mi ta kere nonetheless e ta keda algu ku bèrdat ta ripití tur aña. Tin hendenan ku por ta ta bayendo pa promé biaha karnaval ku nan yunan, so e ta informashon ku por ta nan nunka no a focus riba djele pasobra nan no ta ta tin mester. I na banda di esei mi ta kere tambe ta importante pa nos tene na kuenta ku nos ta siña as we go tambe, no? Dus tin kosnan ku por ta antes nos no ta ta para keto na nan, ku por ta awor sí nos ta para keto na nan. So pa esunnan ku ta skuchando por ta si bo no tin mucha chikito rònt di bo, pero bo konosé hende ku sí. Por ta scucha of comparti e e episode aki. Ku hendenan pasobra mi ta kere na final di dia nos tur tin un responsabilidat pa tene tur nos muchanan sigur den tur aspektonan i karnaval ta un parti grandi di nos kultura so mi ta kere ami anto ora mi pensa di esei mi kier pa e ta tur aña algo positivo pa tin menos problema menos situacionnan dificil of fastioso posibel pues esei por sigura ku nos por mantene nos kultura bibo di un forma sano so ora mi Wak boso, boso fundashon ta traha hopi riba lokual ku ta kontra maltrato i negligensia di muchanan. Kiko ta e main concernsnan ora temporada di karnaval drenta pa boso organisashon? What are the things ku boso ta lay awake at night thinking about na modo di bisa komo organisashon? Ok, mi ta kere nos ta bai dive deep into it, pero mi ta spera e oyentenan keda si. Anto mane hopi nos ta bai bin duro. Mane hopi biaha komo organisashonnan nos ta duna tips mane ok proteha bo yu, bai ku sunblock etcetera. Mane esei ta mane e surface problem. Dus mane e problema ku nos ta wak tur dia, ok muchanan por ehempel por ta no ta bebe sufisiente awa of sunblock, e environment. Make sure pa e tin un persona safe banda di dje. Eseinan ta konan ku nos por wak. Pero ora nos ta papia di e underlying issue, dus komo organisashon bo ta pensa riba manera Carolina a bisa bo ta bai kas bo ta pensa manera ok pero ora ta temporada di fiesta hopi bia nos tin e tendensia di e normanan ku nos ta salvaguardia ful e aña por ta Den temporada di fiesta nos ta tur cos ta bira acceptable. Dus por ehempel ya caba eri nos ta papia nos nos tin un e culture ta overpower por ehempel nos nos morality nos nos boundaries dus eri bo ta pensa manera ok con nos ta bay haci esey pa tog tene mayornan of esunnan cu ta proteha e mucha on guard. Anto Por ehèmpel, den temporada di karnaval, kual tur mayoria hende ta selebrá òf ta gusta, nos tin e tendensia di pensa, oke, por ehèmpel, bo ta hiba bo yu parada, pero ban bisa, m'a menshoná e parti moralidat ta wòrdu suspendí. Por ehèmpel, den karnaval, oke, tur hende ta brasa otro, nan a topa un hende, hey, kom bai, nos ta brasa. Dus, sin tene na kuenta por ta bon pa un persona kon. Si mi ke bo sa bo no a puntra pa konsentimento pasobra ya nos tur ta den emoshon kaba nos tur ta den emoshon bo yega brasa e persona awor si nos mag di saka potret dus tur kos ku nos ta bisa nos lo salvaguardia durante otro temponan ku nos ta den tur nos senses ku nos no lo tolera manera riba un dia regular ku no tin nada nos ta tolera si den karnaval dus por ehempel e parti brasamento e kontakto fisiko eksesivo. Por ehempel, more or less, nos no por descarta e parti sexualisacion den carnaval, dus e parti bailamentonan, dus tur eseinan si ta aceptabel einan, sin tene den consideracion e mucha cu si ta bayendo einan. Y tambe e parti cu nos ta tolera alcohol tambe den carnaval. Dus ora no ya caba nos ta, ya caba den e tres cosnan ei so, ya caba e mucha su safety por ta na peliger. Anto esei nos ta bisa tambe no, hopi biaha henter aña dor nos ta bin ta papia di grooming. Dus pa e oyentenan of esunnan ku ta bezig ta wak nos no sa kiko ta grooming. Grooming ta ora un hende ta pretende di ta un hende ku e no ta. Dus eigenlijk e ta e ta mask su mes manera e other person, manera e caring person, e persona ku suddenly tambe ta gusta loke bo ta gusta, vooral pa muchanan. I ku e intenshon eigenlijk di hasi bo daño. Anto karnaval por ta un por fomentá grooming òf por kultivá grooming mas lihé pasobra nos ta bai tin e tendensia di overlook señalnan ku eigenlijk nos lo a wak di riba un dia regular. Dus eseinan ta kosnan ku ta pone bo pensa anochi ku manera ok nos tin ku bin ku tipsnan riba e surface pa mantené mayornan up to their toes pero esei ta loke anos ta pensa por ehèmpel ora nos ta na ofisina. Si si mi no sa si bo ke chime in on something specifically por ta ku Micheline a bisa kaba. Aparte di loke Micheline a menshoná kaba dos algun puntonan importante ku anos ta bin bek riba dje na ofisina tabata algu ku bo mes a menshoná awor di e parti di informá bo mes. Resientemente e komishon ku nos ta forma parti di dje, Comisión Vision Pedagógico, nos a ricibi un thesis presentation di un un studiante cu a gradua di Universidad di Aruba di Social Work and Development. Su nomber ta Rose Wernat. El el a haci un investigacion durante carnaval aña pasa y el a wak riba e e factornan di riesgo durante carnaval. Anto el a presentá esei na nos i e ta un punto asina importante pasobra bo ta bai wak kosnan di diferente ángulo. Kisas nos a hasi full un awareness campaign touching e bare minimum manera Micheline a menshoná, dus e sunscreen, e pèchi, e awa, pero esaki a ègt bai wak ok kon to what extent e mayornan ta konsiente di por ehèmpel trese nan yunan, vooral yunan bou di sinku aña na karnaval. I bo ta wak ku nan tin e bare minimum level, dus souiso aplika sunscreen, e pèchi, e awa, pero nan no ta konsiderá por ehèmpel ora un fight break out, kiko nan ta bai hasi òf otro Senti manera un faktornan. Exit plan òf un safety plan. Korekto, otro kosnan ku ta bai on a deeper level pa ku e seguridat di e mucha durante karnaval. Dus esei tabata un. Un presentashon ku ta hopi valioso pa nos, mirando ku aña pasá ta e promé aña ku nos a hasi un awareness campaign na un nivel nashonal pa konsientisá mayornan, pero bo ta wak ku nos tin ku bai un tiki mas verder pa ku por ehèmpel e sunscreen por ehèmpel. Dus pa ban papia di oke kiko ta bai pasa ora. Si un situacion mester presenta, right? Cu ta un very realistic situation cu por presenta. Mi ta purba di hopi biaha connect cosnan na na por ta mi ke bisa manera pop culture pa hende tin manera un tiki context. Pero pa esunnan cu ta gusta stand up comedy anto tin Netflix tin un new stand up comedy di un. Un guy cu yama Marcelo Hernandez, anto mi no ta hera yama manera American Boy. Anto eigenlijk e ta su experience como un Latin American person growing up den un cultura cu ta hopi diferente. Anto nos sa cu nos culturanan ta hopi similar cu cultura Latino Americano. Dus e ta ta tur hende cu mas scucha a wak e mester a hari, pero e ta papia hopi di su childhood. Anto cosnan cu ta asina normalisa den nos culturanan. Pero eigenlijk ora bo stap bek anto wak e ta no necesariamente algo bon no of positivo. Anto un dje cosnan awor aki cu nos menciona bijvoorbeeld e bailamento cu Andy ta pasa den temporada di carnaval. El a mention cu por ehempel ora e ta ta growing up anto bo ta na fiestanan di famia e como mucha homber chikito e ta ta worde hopi encurasha pa mane baila cu mucha muhe of hende muhe. Hopi biaha hende muhénan mas grandi. Hopi biaha nos ta pensa manera di biaha nos ta wak un mucha muhé chikito por ehèmpel i nos ta wak un hende hòmber grandi anto danger danger anto hopi biaha nos ta di biaha bai aden. Pero den un kultura ku ta hopi mas machista si nos ta wak un mucha hòmber por ehèmpel acting tougher òf manera un hende hòmber mas grandi por ehèmpel bailando manera meyano manera nos ta yama un hende muhé mas grandi of algo asina e ta wòrdu hyped. Anto el a konta su eksperiencia den esaki anto ku e ta bisa manera growing up bo ta hasiel pasobra e ta parti di manera almost bo responsibility e momento ei pasobra no ta tin hopi por ta sobrino of primo mucho hòmber anto bo tin ku baila ku tur e tanchinan pero e ta bisa manera ta un relatively traumatic experience p'el pasobra bo ta bailando ku un hende muhé grandi ku si tin drinks aden ku tin mi no sa kuantu ora bebiendo, right? Anto mi a haña el hopi interesante pasobra probably hopi otro hende tin experiencia aki y mi tambe yegi maki mi, right? Kon lihé nos ta porta nos ta nos ta indeed omgekeerd wak e peliger. Pero papiando cu na trabou tambe over di fakkel por ehempel, esaki tambe ta un punto cu bin dilanti cu por ta hende ta pendiente di mucha muhernan yong, basta si nan a bebe of nan ta burachi y bo ta ripara, pero ta ta tin un situacion, dus un colega nan menciona unda cu ta tin un guy yong anto ta tin un homber mas grandi cu nel ta ta mane ya bailando cu nel anto bo ta wak mucha homber no ta ta cos, anto at some point bo sa nan a pidi polis mane please tira un bista. Pasobra ku atrobe nos tin e tendensia di den e kultura machista ku nos ta bai por ta kuida nos mucha muhénan pero nos no ta bai kuida nos mucha hòmbernan. Anto atrobe por ta bou di any other circumstance nos no lo tolerá esaki. Pero boso tur hende ta ah ta on it anto probably hopi hende nan sensesnan no ta 100%. Por pone ku e ora ei e e responsabilidat ku nos ta karga komo community di por ta step up un hende, di por ta yuda un hende no ta bai ke ken mesun bon. So hera nos no a ni ripará, nos no ta pendiente di otro hende. Anto sin laga afó e issuesnan manera pelea ku tin peleanan ku ta pasa mi ke bisa intentionally. Por ta manera gangs nan ta topa otro of bo sa echt problemanan cu pasobra ora bo ta topa e hendenan nan ta bloei, right? Pero tin hopi problemanan cu ta pasa den carnaval cu ta start hopi chikito. Bo tin un kavel banda di otro kavel e hendenan di otro kavel ta keda cruza den bo kavel, un discusion, hendenan por ta tin drinks aden, un drinks a bula bay, ayo, right? Esey ta bira un problema. Even though bo ta den un relatively safe area pasobra cu bo ta por ta den bo kavel. Anto mi ta kere cu, of course nos no ke pensa riba e cosnan aki pa oh ok nos no ta bay bay carnaval mas at all, pero e importancia di ta consciente cu como adulto por ta ora abo por think fast y saca bo mes afo, pero si bo tin un mucha y por ta bo no ni sa e momento ey cu e fight break out unda e ta, pasobra por ta ba set up un safe area unda e ta napping, unda e ta hungando, right? Ami ta bai carnaval chikito y mi parents nan ta master den esey, mane tin e area unda cu si bo tin gana wak carnaval, anto e area cu si bo tin gana mane hunga un rato, etcetera. Mi por imagine, right, si algo mester pasa, anto bo tin cu bai di full dilanti di bo kavel pa busca e mucha patras, do you have a plan? Of bo no ta bai hasi esei? Si bo yu ta bai hunga un rato na banda kimen abo no por sigui wak carnaval un rato, bo tin cu bai supervise mucha, I don't know, right? Anto esei ta, mi ta bisa I don't know pasobra do we have enough conversations about what the plan is going to be si algo mester pasa? So yes. Si, dus loke Carolina acaba di menciona e ta make sense, no? Pasobra esei esei mi kimen, no? Tin bia culture ta overpower. Nos tur ta papia di norma y balor, dus we do all do, pero to what extent bo ta even apply bo norma y balor in your daily life? Manera si bo tin un actividad bo ta even take bo norma y balor into consideration? Manera ora nos ta papia di e palabra safety, nos ta bisa si e ta un norm, si tur mucha mester ta safe, nos ta si nos tin cu puntra tur hende nos ta agree to that, pero ora ta bini na carnaval, Nos no ta pensa, por ehempel, no ta tur environment unda carnaval ta tuma luga a wòrdu diseñá ku muchanan in mind. Dus. Mayoria no. Mayoria no. Let's be honest. Ok, ok, mi no kier bisa así, no? Pero mayoria, bèrda, manera Stacey bisa, no, nan no ta wòrdu diseñá ku muchanan in mind. Dus rei, ora no, ora safety no ta ei pa e muchanan, es promé hendenan ku ta lose protection ta e muchanan. Dus anan ta e promé pa ta den e peligro den environment. Anto e rei nos ta man'é, pero what happened there? Pero e rei nos ta bisa, e rei bo pensa e bon, bo ta pensa ok, ya emotionsnan take over, ya e carna e festive mood ta aden, dus bo ta pensa no, dor ku e ta festive, e no ta algo pa harm hende, dus nada no ta bai pasa. Dus tin biaha esei tambe ta loke e hende tin pensa den nan kabes, no? Dus ku man'é carnaval e ta public, anto paso ta public tin hopi mirones, esei ke men. E mucha ta safe. Cual nan ta overlook full tur e otro factors nan cu por ta hunga un rol. Alcohol, por ehempel. Emocion halto. Hendenan ta disocia nan mes di bo no ta bo no ta Pendiente di otro. Pendiente mas ya caba bo disocia bo ta den full un otro realm mi tin yama den otro espacio. Y e mucha ban di bo. Bo no ta pone atencion. Anto muchanan hopi biaha nos ta interpreta nan comportacion manera nan ta fastioso. Manera muchanan ta geef aan caba hopi biaha, mi ke bai cas, mi ta cansa. Y nos ta tuma esey manera un estorbo. Manera, ah, ah, bo ta fastioso mucha, laga mi na pas. Nos a binti akinan, si. Cual tambe por crea, mi ta kere, e sense of unsafety e momento ey di emotional safety, no? Pasobra mi kier men abo echt kier haci algo, anto bo ta hiba bo yu cu nele por ta ban bisa te haci carnaval di mucha, right? Pasobra bo ta pensa, ah, mi ta bay hiba mi yu carnaval di mucha, pasobra e ta pa mucha, hopefully e ta haña leuk. Pero por ta e no ta haña leuk. Of por ta el a haña leuk un ora. Un rato, si. Aha. El a wak e excitement. Leuk, el a cansa, ta calor, I mean by all means, right? Awe dia no ta mustra hopi calor, pero hopefully e ta keda un tiki asina. Awe no ta yobe, pasobra obviously nos no kier pa esey pasa tampoco. Pero, anto cu e wori, si e mucha ta geef van, ki afsprakennan bo a haci na cas cu si e mucha no kier keda full e parada, por ehempel? Bo, bo ta para un caminda unda cu bo por leave. Cu bo auto por yega sali pa bo bay cas, si of no. Y no solamente si el a dicidi cu el a cansa, pero algo pasa, accidentan por pasa. Mi kier men bo ta hiba un first aid kit, si mucho mester cay anto raspa su mes, bo sa, who knows, por ta algun tiki mas grave, bo por move bay si bo tin cu bay, si e mucha haña manera heat exhaustion, por ehempel, muchanan cu ta cay flauw tin ora pasobra nan no ta comiendo bon, of ya esnan ta comiendo hopi bruha, dus tin bunch of sugar spikes. En depse ori tambe. Anto mi ta pensa, Bo kier e ori tin afspraken over di ku si mi geef aan na bo mi no ta sinti bon, mi no ta hañando esaki leuk mas, ku bo no ta bai reageer di un emotional place ku pasobra ami no kier bai mi ta bai rabia ku bo, anto ku bo ta daña mi dia of right ku por cause mane un core memory pa e mucha ku e ta bai attach na carnaval por ehempel of festivities ku no ta bai ta leuk. Deri yun kos e no ta bai pensa pasobra e ta bai pensa na momento ku e ke ekspresá su mes, mi parents bai rabia ku mi. Anto esei tambe por ta por ta hopi harmful i maybe not even immediately, ora nos ta pensa di dangersnan ku ta mas immediate, pero por kousa ègt un disconnect tambe ku ku e parents, which ideally you don't want, mi ta pensa. Sí, sí. Ami ker bai bek na e parti di e eventonan i e paradanan mes. I backing this up ku research, no? Pasobra mi ta haña e importante manera nos a kuminsá e podcast awe mainta. Kada bes nos a siña algu nobo, anto lo ta importante pa share esakinan. Riba e base organisatorio, e research a bisa nos ku, por ehèmpel, un pais manera Brasil, ku wow, karnaval ta on the next level, full otro ku na Aruba, nan ta pensa na riba e seguridat di e mucha. Kon nan ta hasiel? Ku mi por a komprondé anto, e ta un closed space, dus e no ta manera Aruba ku tin full un ruta, e ta manera den un lugá. Un stadion grandi. Korekto. Anto e nananan ta percura pa tur mucha tin un banchi y e mayor cu e ta registered cune, so eso mag di sali cu e mucha bek. Dus esey ta pa proteha e mucha uiteindelijk y ban bisa si algo pasa cu e mayor cu ban bisa no bay cu bo tanchi e no mag pasobra nan ta controla cu ok mucha aki ta registered bao di Maria por ehempel, Maria so e mag di bay cune. I ban bisa otro paisnan tambe, nan ta wak e parti di restriction pa ku evento. Dus nan ta pone riba e flyer kaba, bo sa ku por ehèmpel 13 plus so mag di attend, bai ariba. Tur otro muchanan ku ta mas chikito ku esei no mag di drenta. Anto esei ta juist pa protehá e muchanan. Òf nan ta implementá sierto kosnan ku por ehèmpel tin un lost and found, pero pa mucha. Dus den sentido ku ok si tin un mucha ku a pèrdè durante di evento, tin un hende spesifik ku ta ègt tin un background nesesario pa por papia ku e mucha, gui'ele. Por ehèmpel manera un un stèl di Janine di Slachtofferhulp ku ta spesialisá den ok ban wak kon nos ta pak an e e geval aki ku por ta hopi traumatic pa e mucha riba su mes, anto nan ta yuda buska. E mayornan pa yega bek safely na e e mayornan dus den cierto evenementonan. Anto mi ta mi tabata mane wow esaki ta un implementacion asina chikito cu por min asina hopi djis pa bo make sure cu e seguridad di e mucha ta wordo considera no. Dus un simpel flyer cu ta bisa ok 13 mucha di 13 aña bay ariba so mag di Attend, good, e mucha e mayornan sa caba cu ban pone asina, no ni pensa mes di hiba un mucha di ocho aña na e eventonan. Anto esey mi ta haña hopi importante riba e parti di organization wise. Am cosnan chikito con nos por bay wak di otro paisnan, con nos por siña di nan pa sigura cu nos mucha y hobennan ta mas sigur posibel dor di implementationnan aki, dor di e policiesnan aki. Y algun, segun mi, e ehempelnan cu mi menciona, tambe ta nan ta regula cu ley, no? Dus si, si bo no haci esaki, bo ta haña boete, tur eseinan. Anto esei tambe ta loke nos a papia di dje durante di e presentacion aki. Si nos mester bai e extent ei. Dus por ehempel si nos ta wak ku un mucha no ta safe, nos ta bai parti buta, nos ta bai yega na e nivel ei. Dan mi ta haña eseinan ta kombersashonnan ku nos tin ku hasi pa bo sa hopi bia nos ta overlook certain things i e no mester ta asina. Anto si nos por yega na e mesun nivel organization wise. E really por make a huge difference. Bo sa, den to a certain extent, scucha Stacy, mi ta bisa, di berdad nos tin cu yega na un boete, mane algo mester ta ancra den ley pa e wordo considera valido ora ta bin trata di safety di mucha, mane mi sa cu mane na Aruba nan ta bisa, ah, pero ya, esey si, ban bisa por ehempel tin hende tin e pensamento, ah, si no ta ancra den ley of e no ta algo cu Nos ta bay worry cune. Nos no ta bay worry cune, dus nos tin cu yega asina leu, dus e ta pone bo pensa bek mane in hoeverre mane por ehempel mayornan ta letterlijk of of e comunidad ta echt ora nos ta papia di mucha nos ta pick and choose kico nos kier mane ok kico si nos ta bay acepta y e otro bandanan no. Dus esey ta e ta bira un food for thought no solamente pa e comunidad pero tambe como e hendenan cu tambe ta implementa of ta bin cu policies tambe ok kico ta e measurements nan cu bo ta bay haci uso di dje pa wak e impacto di berdad di e policies nan cu bo ta bay implementa. Y mi ta kere cu diferente hende ta bay tin diferente opinion over di cu si mester pasobra indeed nos ta un lugar pasivo. Mi ta kere e ultimo luna aki, fuera joke mi sa cu e no ta ta 90 dia, pero mi ta kere e ultimo luna aki ta tin diferente cosnan cu a pop up cu a causa hopi discusion na nivel nacional di un forma informal y te hasta formal den algun caso. Pero entre otro bijvoorbeeld kon nos ta bai om ku ku bebemento, anto kon nos ta bai om ku bebemento y coremento di auto por ehempel. Pero tambe nos a papia ta tin un, mi no sa si boso a volg, mi ta asumi to some extent si, ta tin un un caso di un mucha ku tot lost, anto despues e tot a found, anto kon hendenan reaccionnan riba e mucha su reaccion tabata ta. Tabata hopi contradictory di por ta cosnan cu nos tabata papia algun luna atras. Anto mi ta kere e ta mustra esey, e ta mustra e liña cu ta juist hopi grey when it comes to esaki pa nos ta un hard yes or no, right? There are no hard yes or no's. Mi ta kere cu hopi hende manera bo a bisa ta si bo si bo puntra nan, of course mucho mester ta safe. Pero ora ku bo kuminsá bai den detayes tin hopi buts, tin hopi ya pero den e situashon ei blablabla right? Anto e ta e ta human to some extent pasobra bida no ta pretu ku blanko pero mi ta kere si ku nos no por usa esei yori komo excuse pa no tene esunnan ku no por tene nan mes sigur sigur right? Nan no por hasi kosnan pa nan mes or make decisions pa nan mes, mucha nan den e kaso aki. Anto dikon nos ta bai regla esei? Anto mi ta pensa nos tin ku kuminsá na na ta oké ku nos ta hasi kosnan bespreekbaar ku otro. Pasobra of course nos por warda, pero even si nos yega na e punto di bijvoorbeeld boete etcetera, nos sa na Aruba tin hopi kosnan ku ta ankrá den lei, algo hopi simpel, manera bijvoorbeeld situashon di kachónan. E ta, nos tin un lei di kachó, komo ta supos di mantené bo kachó na kas etcetera, pero nos no tin sufisiente hende pa enforce it. Awor mi no ke bisa ku muchanan ta meskos ku kachó, pero nos tin leinan di tráfiko tambe, anto durante temporada aki tin mas kontrol ban bisa riba kaya, pero asina mes nos no tin un 100% kontrol. Dus nos no por bai verwacht ku si bo implementá kosnan mes den lei ku ta bai por tin un 100% control. Anto e ki ròl a nos komo members of society ta hunga riba hasi kosnan bespreekbaar ku otro di un forma sano of course pa por yega na e punto. Algo hopi simpel mi semper ta bisa hende si bo ta bai ku bo yu parada por ta tin muchanan ku ta ègt gusta karnaval etcetera. Ami ta ta hasi el e tempo mi mi sobrina ta mas chikito mi ta buska earplugs pa nan y mi ta buska extra earplugs. Anto mi ta wak muchanan rond, muchanan ta haña otro mucha, right? Nan ta kuminsá hunga ku otro, si tin un mucha den e kavel na banda, nan ta kuminsá hunga ku otro, etcetera, mi ta ripará. Anto mi ta gewoon puntra e mayornan, Boso tin earplugs? Anto hopi biaha nan ta pone, Sí, un djis ora parado kuminsá nan ta bisti nan, anto tin di nan ta pone euri, nan ta pone, oh my gosh, no, mi ta wardando por ta e hendenan di ku ta pasa, right? Anto mi ta bisa, ah, no worries, mi tin. Anto, sin ku e mester a bira un diskushon about, oh my gosh, bo ta irresponsible kon bo a yega karnaval sin bo earplugs of algo asina, si abo ta e tipo di hende ku a think ahead, just extend that, right? Kindness. So, hopefully, hopefully, right, esei ta click cerca e hende ku, ah, conchale, bo sa, bo haña earplugs e next parada nos ta kòrda bin ku earplugs. Por ta e ta te hasta encourage nan pa Ami ta bay busca earplugs pa mi yuchi, na mi busca un par mas pa si tin otro muchanan. E ta un effect cu nos nos por haci, right? Pleister. Sa mi tin extra pleister, right? Cosnan asina, anto e ta gewoon. Atrobe no tur kos mester bira un diskushon òf un morality game di ku manera ah mi ta e basa higher moral parent anto ami si tin tur kos figured out ami si a bin ku extra sunblock no basa you have it can you share it hopefully e ta e e bon ehèmpel ei ta kousa un ripple effect den den e situashon. Lokual mi no ta haña nos por sigui hasi, i helaas ta hopi parti di nos kultura, ta ku nos ta wak e mucha no tin sunblock, e mucha no tin earplugs, òf hera hopi mas erg, e mucha ta patras den bar di kavel anto bo ta wak e ta bisa sneak drinks or whatever, anto ku bo ta bisa, esei no ta mi problema. Anto bo no ta hasi nada about it. Mi ta haña ku nos ta na un punto awor aki unda ku nos no por ta tolerable like that mas. Fine si bo no wak algo pasa, obviously you can't do anything about it, pero nos no por ta mas den e punto unda ku nos ta wak kosnan pasa, nos sa miho, even about the simple things, anto nos no ta hasi algo about it, right? Pasobra e ta nos tur nos responsabilidad. Dia di mañan ora ku mucha a grow up no ta sinti safe of no ta safe, e issuesnan ei no ta keda serka dje so. Nan tin un ripple effect riba society as a whole. Anto nos, if anything, no pasobra bo ta pensa ku e mucha ei merese miho, pero si bo ta pensa di un more, bo sa, egocentric point of view of selfish point of view, un otro no having a safe space por tin un infecto, un impacto riba bo. And then hopefully let that be un motivation, right? Si bo no ta pensa ku e person ei ta deserve dignity or whatever. But that's a whole other conversation. Pero si, what about nos a touch base un tiki riba local ku ta alcohol use, no? Ora nos pensa riba alcohol use mi ta kere hopi hende nos ta pensa riba por ta teenagers ku ta bai haña akseso na alcohol durante carnaval, esei ta nos tur sa durante dianan di fiesta i durante carnaval ta algo ku ta bai pasa, nos no ta bai bisa por pasa, e ta bai pasa. So parents of teenagers, this is something that does happen, por ta no ku bo yu, pero e por ta den un environment where that could happen. Kiko ta e peligernan ku boso komo fundashon ta pensa riba nan ora boso ta pensa riba esaki? Ami ta pensando riba nos presentashon ku nos a duna na e hóbennan. Nos tin, nos ta kaba e presentashon di seguridat online, e ta bai mas tantu pa e richting di seguridat online, pero nos por pasa e na diferente otro scenarios. Nos a kaba e presentashon di seguridat online ku por ehèmpel nos ta puntra e hóbennan, Bo mag di duna konsentimentu ora bo ta bou di influensia di sea alkohòl òf droga òf tur dos? I nos ta wak kiko nan ta kontestá. Mayoria di nan ta bisa ku no, nos bo no mag di duna konsentimentu. Pero tin algun ku nan tin questions, manera, Por ta si mi dal un serbes, what about that? Òf si mi a huma un tiki so, you know? I nos ta keda riba e parti ku ta hopi importante pa bo sa ku e ta un no. Si nos keda keto, nos ta duna konsentimentu di si un persona bin duna mi un bòter di alkohòl, anto mi keda keto, mi djis keda para einan for whatever reason, por ta si e hóben ta den un shòk e momento ei, no sa kiko pa hasi òf e ta konsiente ku su mayornan ta bisa wak, kosnan asina, si e ta oké, si e ta oké pa. Bo keda kieto anto e otro con e otro persona mester interprete si ta un si of un no. Y hopi biaha nos ta bisa nan ok esey ke men un definite no dus si un si no a sali for di e hoben su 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 mes e el a bisa cu si mi kier of el a djis keda kieto esey no ta duna bo un derecho di haci algo cune. Dus nos ta para hopi biaha riba e parti di consentimiento y kico ta hopi importante pa cu esey no. I nos a splika, por ehèmpel, di konsentimentu, kon e mester ta, e mester ta boluntario, e mester ta aktual. Si sinku minüt pasá mi a bisa bo, oke, sí, aki sinku minüt ora bo kaba di bai buska algu kome, nos ta bai dal un kaná rònt di e parada, anto nos bai wak kiko nos ta hasi. Maybe nos a dal dos drinks, mi mayornan no t'ei. Pero si nan a think it through, anto sinku minüt despues ku e. Amigo bin bek. Ah no, bo sa, mi mi no ta sinti komodo hasi esei, mi kier djis keda na e kavel serka di mi mayornan, mi ta sinti mihó kinan. E otro persona mester aseptá esei. Ya, mi nos a splica nan hopi biaha cu pensamento di hendenan por cambia. Dus na e bo no mester sinti pressured pa haci algo di e otro persona. E otro persona mester tambe respeta e parti di e decision ey pa cu consentimento y un hende no mester forsa bo pa cambia bo pensamento. Dus e parti di consentimento ta hopi importante pa nos ora nos duna nos presentacionnan. Mi kere sa ki ta algo ku ta hopi duru den e teenage years pasobra e pressure pa fit in, pa ta parti di un group ta asina grandi ku standing out in nan e momento ei maybe not good way pasobra bo ta esun chapo, esun laf of algo ta hopi tough no. Anto mi ta kere ta conversacionnan ku. Gewoon y mi sa teenagers por haci e tipo di conversacionnan aki even more awkward y fastioso pasobra nan ta cuminsa ugh anto roll eyes pasobra nan cu ta bisa wak riba camera right anto hera nan ta dal un mami ya nos a papia cos ki caba it is nonetheless very important to have these conversations pasobra atrobe E boogeyman no necesariamente mester ta un adult cu ta bisa pressure muchanan, pero a lot of pressure happens within e muchanan. Por ta nan tin friendsnan cu nan parents no a have this conversation cu nan prome cu nan a sali fi cas. Ami cu growing up, mi parentsnan si nan ta ta esun cu ta pick up and drop off all the time, wanneer nan ta ta gusta esey. Nos tur ta haña whatever talk nos mester haña den auto hunto. Anto mane bo sa anto mi tambe ta kòrda mi ta teenager ku mi ta haña mane oh my God embarrassing atrobe mi parents a bai mane taha yu di otro hende bo sa mane pero e ta ta pone si yegi pone ku ami yegi ta den situashonnan ku friendsnan ku mi mester a ègt bisa mane ami no por sigui e friendship aki pasobra as you have heard mane. Mi parents ta very clear about this, anto mi tin zero interes den perde confiansa cu nan tin den mi, anto bo sa haña sa kico e consecuenciasnan ey kier men pa ami. So, right? Pero esey por duna tambe un mucha, mi ta kere nos ta underestimate cu even though teenagers por ta ta sinti manera un push, bo sa, towards nan parents, cu e por yuda nan sinti empowered tambe den situacionnan asina. Anto por ta parents no ta think about it that way, Pero ami sa cu huzando mi mayornan a laga mi sinti empowered den varios ocasion y pasobra atrobe nan ta ta duidelijk y kico e kier men pero tambe kico e kier men si algo bay fout mes. Anto who do I call, bo sa, where do I go from here? Dus tambe tin e siguridad te ora ey cu nan ta bay. Bo sa take care di mi si ban bisa met parada m'a disidí ku e grupo aki no ta leuk mas i mi ke bai. Yeah. Sí. Toevallig mi ta skucha Carolina i mi ta manera aha esei esei tabata ami ami. Sí. Dus ora mi ta teenager anto manera e palabra no to a certain extent ta dificil pa bo bisa no no. Ora bo ta un teenager anto semper mi ta manera mi mama di mi mama bisa dus mi ta skonde tras di e mask di mi mama dus e ora e ta gewoon djis pa proteha mi mes pero pa no daña friendship tampoko pero kiko esei ta hasi ora mi pensa bek dus awor ku mi ta adulto mi ta manera well esei ta bin pasobra dor ku nos no ta siña e muchanan di chikito di tin un opinion pa nan mes ora un mucha tin opinion nos ta Nos ta wak e manera, Sí, ya, e nan ta, ta e ta fresco. fresco, ya, e ta contestona, e ta, ken e ta kere ta. Y si nos tin cu bay wak peer pressure, toevallig, no mucho tempo pasa mi ta lesa un research di peer pressure na Europa, por ehempel, y nan ta mustra cu manera anan no tin, nan no ta exper, e hobennan no ta experiencia dje tanto peer pressure ey, pasobra anan ta hopi mas, nan por ta mas straightforward. I bisa loke nan nan tin ku bisa i niun hende no ta tuma niun hende na malu pasobra esei ta e ekspektativa einan. Dus pa bo bo tin ku vosiferá bo mes. Terwijl si nos tin ku wak bèk den Karibe, si bo tin ku ekspresá bo mes di un sierto manera, nan e nan ta wak bo manera un outcast, manera ken bo ta, bo sa? Manera bo no ta fit den E mucha e difísil. Sí, bo no ta fit den e kultura òf den e narrative di ta un mucha Karibe. Dus anto e rei mi ta manera ya. Esei ta pasa ku ora mayornan no ta kustumá tambe ku nan yu ta bin bisa nan no. Manera hopi biaha komo mayor bo mes ta puntra bo yu fabor. Anto e mucha ta un un mucha riba su mes. Nos ta pensa muchanan ta extension di nos, pero e ta un mucha riba su mes i nos no por aseptá e nòt ei tampoko pasobra how dare you, ami ta bo mayor dus bo ta supos di hasié. Dus ora ei unda nos ta draw e boundaries einan tambe. Dus e ta kuminsá di chikitu na e kono e manera Stacey a bisa pa e otro voorbeeldnan. E ta kuminsá na e konan chikitu pero ku por yuda eigenlijk prevení. Ku, por ehèmpel, e mucha ta kai den peer pressure. Vooral durante temporadanan di karnaval ku e kier ta e cool friend, e tambe kier sinti manera e mes e mester un un hoben i mucha mester tin un sense of belonging ku nan ta pertenesé un kaminda. Dus pa kon pa tòg trese nan grenzen i no por ehèmpel daña un amistat òf nan por keda tòg e cool friend even though. Anto mi ta kere nos tin ku frame e den e muchanan tambe pa ta nan eigen lider, no. Hopi bia nos ta pensa. Nos ta wak muchu na manera e parti submissive, nan mester ta submissive. Anto being a leader ke men tambe ku bo tin ku bai duna e mucha un vos i tambe aseptá loke e mucha ta bin bisa. No ta tur ora e ta bai ta na bo benefisio, pero bo asina bo ta krea un lider. Anto esei ta un eventualmente nos kier pa e mucha ta diesocho aña, tin diesocho aña i ta un lider out of nowhere. El hasi diesocho aña mañan i. Wapu para pa bo mes, anto aha, yes. Tur kos ta, e ta bai fall into place. E no, e no ta asina. Anto mayornan ta lubida òf komunidat ta lubida tin bia e patternsnan no ta kambia ora bo bira adulto. Bo ta keda ku e patternsnan, anto vooral si bo no ta konsiente, bo ta bai keda biba ku e patternsnan pa semper. Dus, hopi bia, aunke nos ta duna lezingnan si na skol, nos ta wak muchanan ta manera tin di nan ta bisa, no, ami no. Despues nan ta e. E tough friend of e tough guy of chick pero nos ta manera ok pero in reality e ta happening mane tin dia nan ta mane si juffrouw ami ta worry ami ta confia yu hende bo sa dus mane nan ta bisa bo conan asina pero tambe ta un trauma response pasobra ora nan ta bisa mi no ta confia yu hende ya caba nos ta mane oh esey por ta un trauma response di algo cu a yegi pasa y y no a worde get attended pero e ta e ta keda un conversation mi ta kere nos tin cu e keda haci cu continuity pa toch bo ta bisa reinforce e hobennan eigenlijk cu durante peer pressure bo ta autonomous bo no ta depende di niun hende bo no tin cu daña bo sense of belonging pero bo por bisa no anytime. Ti kere algo bunita cu bo sta haciendo ta tambe splica con consent ta ziet eruit na hobennan. To hopi biaha mi ta kere nos ta pensa obviously riba cosnan serio manera sexual intercourse por ehempel, pero e por ta cosnan manera tambe mi no ke have that drink, mi no kier dumi nesey, mi no ke bay cana, right? Algo hopi simpel manera bay cana durante carnaval, si bo mi si parada ta yegando cerca caba, Ami ta mi ta get anxious pasobra mi ta pensa mi di ku yega bek anto si parada yega mi no por pasa mas anto riba tin ku bai figure out un different route, right? Anto mi ta kere tambe ta importante por ta pa parents di those strong kids also have these conversations pero por ta di e punto di pasobra hopi mayornan sa ora ku nan yunan ta ta mondig anto ora nan yunan ta manera e mucha tof Ku nan por ta inkonsientemente no ta bezig ta pressure otro muchanan. Anto mi ta kere those are also important conversations to have durante temporada aki. P'e mayornan ku ta dumei den karnaval den e paradanan, bo sa ora bo ta encourage un mucha pa baila, anto si e mucha bisa e momento e no tin gana di baila, that's fine. Hopi di e kantikanan bijvoorbeeld ta bisa bo hasi algo, anto bo ta wak e adultsnan ta hype e muchanan, please continue hyping them, pero also respect the kids ku Por ta no kier haciel. Y si bo ta wak por ta un otro mucha ta bo sa pressuring un otro kid, djis laga nan sa e momento ey cu maneh'e it's okay por ta un tiki cansa, un djis ta join nos, right? Mi ta kere tur eseynan por ta positive traits nan y y e por net make cu un mucha ta. Ok, un dje se ta sinti mi ta join, pero juist door di sinti pressured nan ta bay haya manera un er, anto di furious di parada nan no ta bay baila mas, pasobra nan a rabia caba cu hende ta pressure nan, pusha nan, por tanto e un cantica ainda no gusta. And that's ok, right? Por tanto no ke do mee to this song, por ta e bulamento ta a little too much, anto I didn't wanna do this one. Anto mi ta kere esei tambe tin ora nos ta lubida ku komo adulto nos tambe tin kantikanan ku nos ta tuma break, right? E kantikanan tin hendenan ta bisa esaki ta kantika, ah awor ta ora di bai baño. Ami ta asina, manera tin kantikanan ku mi no ta haña leuk, anto mi ta manera awor mi ta bai baño, pasobra this song mi no ta bai si mi perde al'e, right? Pero tin kantikanan ku no, anto komo adulto nos no ta question esei den otro hende, toch? So maybe don't question it with kids either, right? Laga nan wanneer decide kiko nan ta vibe to, anto kiko nan no ta vibe to. Anto djis mi ta kere ta un guia, anto checking in mi ta kere ta mas importante ku pressuring. Pero mi ta kere bai yendo back Michelin locual ku bo a bisa e momento ei por ta den un adulto su mes un excitement y y nan feeling hyped. Nan ta lubida cu nan tambe mester laga ruimte. You are allowed to be excited anto hyped anto by all means enjoy that. Pero tin un grens unda cu e ta yega te na bo excitement y bo hyping y con abo ta sintiendo y cu bo ta bay leg riba un otro. And sometimes that's a kid, right? Yeah, anto mi ta kere tin te maken tambe ku power structure pasobra tin ora nos ta hasié ku adulto, anto un adulto ta bisa bo no, anto bo ta manera oke bon, ya, bo ta let it go. Pero ku mucha yori bo ta bai ta mas persuasive pasobra atrobe bo ta sinti ku e momento ei bo tin mas outoridat, anto bo ta bai purba exert that. No den un manera ku intenshon malo, pero e ta gewoon e kultura ku nos ta biba den, anto yori por ta mesun lihé ku bo lo laga un otro adulto na pas. Also leave a kid na pas, right? It's just just food for thought. Mi kier a bisa esey for so long today, anto mi ta manera, mm, mi no ta kere nan ta klap e conversation ey. Sí, pero I mean, e ta e ta respet, right? Si nos ta papia di respet, anto awor y tambe bo papia di esey, por ta na cas bo ta bo ta ban bisa, no? Mayornan ta papia over di cosnan mane. Nos n'e cas ki bo sa no ta papia malo cu hende, nos no ta fresco cu hende. En dan bo ta yega carnaval anto como parent por ta bo ta den bo sa e heat of the moment por ta un hende ta pasa dal den bo anto eri bo ta bira grita nan of algo asina. Mi sa ke ta moeilijk e momento ey pero ta importante pa por ta bira wak bo yu y bisa sorry. Sorry cu mi a behave in a way cu no ta aligned cu locual cu nos ta hende anto si nos mag haci fout pero Mi behavior awe no ta ta aligned of es mi no kier pa bo pensa cu ta ok pa abo bay grita un hende of algo asina. Anto mi ta kere si tambe ta algo hopi duro pa nos reconoce ora cu por ta nos ta haci fout. Anto mi ta kere mas facil nos por bisa un otro adulto sorry pa algo cu nos ta sinti cu nos mester duna un mucha cuenta na modo di bisa, no? Anto cu bo tambe mester por ta apologize na nan si bo a behave in a way cu no ta aligned cu e character ku ku boso agree upon na kas, right? Of e e e morals and values nan ku boso agree upon na kas. Si si por ta bo ta un hende ku no ta usually kuminda hende ku sunchi, bo no ta forsa bo yu. Pero karnaval, ok, mi debe bisa algo hopi fasioso, pero ami tin destin ku mi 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 ta un texture person, persona ku no sa, mi ta neurodivergent, mi tin un ten ku textures. Anto touch kosnan. Anto karnaval mi ta haña hopi biaha e plumanan etcetera leuk, pero kiko ta pasa ta durante karnaval hende tin hopi kos hopi biaha hunta riba nan kurpa. Nan tin sunscreen, ta kalor dus nan probably a soda, nan tin glitter, mane mi also immediately tin mane des tin ku mi por yega hopi serka di bo por ta pasa ku mi por trata of algo asina, pero mi no ke brasa bo, right? Mi no ker touch bo, ante no ta pasobra ku e bo sa. In general mi no gusta necessarily brasa hende of algo, pero e ta algo asina. Anto kiko ta pasa si bo tin un mucha por ta manera ami by the time ku por ta ba pone saka potret den tur grupo ku un hende ku tabata tin i glitter i tabata tin pluma i tabata tin stenchi. Payet. Aha, exactly. I e manera muha i e greasiness di e sunscreen. Tin un chance. I nan usa un shiny coat pa shine e kurpa di pasobra ta karnaval. Exactly. Tin un chance ku bo ta bai tin un mucha na final dje parada ku gewoon no por handle mas, right? Anto ku esei tambe mester ta ok. Anto no kier men ku manera, oh my God, mi yu no a handle esaki, anto por ta mi yu ta neurodivergent. No, pasobra a lot of people tin sensory issues i no necesariamente mester un diagnose. Pero ta realistico. Ku tin hopi kos ku por overwhelm children. E ta hopi koló at the same time. Esei so kaba ta algu ku e ta e ta por ta un un bo sa un over stimulation di no mayoria di nos no ta kustumá di wak asina hopi koló at the same time, right? Dus imagine un mucha chikitu ku ainda ta den su development years, mucha di manera tres, kuatro aña, anto tin asina hopi kos, chances are e ta bai ta hopi kansá afterwards. Su brain a process masha hopi kos at the same time. Anto ku that's okay too, right? Anto ku ori si e ta have algo manera un meltdown ku bo ta duna space pa esei, so bo ta komprondé ku bo a kis pa krea e situashon ei. Anto ori, right, komo mayornan, e adultsnan na kas, kiko ta pasa si bijvoorbeeld e mucha ta yega kas, por ta e ta knock out lanta te maña mainta. Kiko ta nos plan about esei, right? Por ta el a yora full e car ride, etcetera. Ki nos afspraak ta over esei, nos por allow it to happen, nos ke take that risk, yes or no. Si nos no ke deal ku esei, ken nos por keda ku nele. Pero mi ta kere ta kombersashonnan ku ku nos mester hasi normal. Anto ku e no mester ta mane, ah, bo ta wòri muchu hopi pa muchu hopi kos. Pero mihó nos ta prepará, mi ta kere ku haña nos den un situashon ku nos no sa kiko pa hasi. Korekto. Mi ta kere tambe hopi importante mane e parti di meltdown. Komo mayor bo ta sinti preshon mane karnaval ta kaminda. Yen hende ta wak, no? Dus ora mucha haña meltdown komo mayor bo ta panic. Pasobra bo ta manera, oh my gosh, ta mustra manera mi no por Handle mi yu. Handle mi yu, controla mi yu su emocionnan. Tende, no? Controla. E palabra heavy on the control. Pasobra hende tin expectations ku manera e power structure, manera abo ta e adulto, bo ta suppose di controla bo yu su emotions, you know. Let it be. E mucha haña su meltdown. It's part of it, mane mucha ta keda mucha, dus ami mes ta haña un meltdown y mi ta bisa tur hende laga mi cu mi meltdown, laga mi yora, laga mi cu mi meltdown, like djis give me space of mi lo ta djis por ehempel como adulto mi ta djis haña nice si un hende mi ta den un breakdown y nan ta cu mi eynan den silence, nan ta regulate mi, anto hopi bia mayor no ta tene cuenta cu esey ta e triki, dus djis ta eynan. Laga e mucha haña su meltdown, despues e ta lanta, e ta sigui ku su way. Korekto. And it's okay. Bo ta bai haña hopi hende ta bai wak, nan ta bai judge, it's part of it. Anto mi ta kere, esei ta unda nos tin ku shift nos mindset, dus nos tin ku kontrola e mucha su emoshonnan. No, eigenlijk mi ta bisa, tur ora na ofisina mi ta kombersa ku Stacy, mi ta manera bo sa, na Merka nos ta wak hopi murder cases aki aya, dus nos ta manera akinan nos ta nos ta fiesta hopi, dus mi ta manera si nos no tin murder cases of si nos no tin nada going on ta pasobra nos ta good at masking, pero mi di ki ke hubo si un dia un hende flip, pero ta pasobra tur cos ta bin bek na emotions, manera bo no ta siña e mucha di chikito pa regulate su emotions, ora bo bai wak un hende cu a comete un acto, bo bai wak su infancia, the answers is there. Dus e emotions of e no ta ta allowed di expresa su mes, e no ta ta allowed di ta ken e ta. Dus e mester tabata of mayoria di nos a wòrdu lantá manera den e bo mester ta e image ku bo mayornan tin pa bo. Anto esei tambe ta e ku nos ke kòrda mayornan ku karnaval is a place to be to have fun pero laga bo yu tambe si bo ke hib'ele bo ke take a risk. Esei esei ta bai keda un risk semper. Let it be. Ami lo bisa even tum'é manera un space manera Sí. ya bo sa it's e ta e ta un kaminda pa eksplorá tambe dus na supermerkado e muchanan ta hasié kaba Sí. dus bo ta Sí. ami ta bai supermerkado i mi ta expect mi yu ta bai hasié Sí. no awe na grandi no pero si e hasié mes Sí. mi ta manera ya bo ta bai keda sinta ei bon un rato pero Sí. mientras tanto mi ta bai den e otro Aisle. den e otro aisle We'll, i bo we'll mag ribi. circle back. Despues nos ta circle bin wak kiko a pasa. Pero anto mi ta kere tambe pa nos haci el algo enjoyable pa nos tur si nos bay for di dus sali for di cas ta modo di bisa cu e standpoint ey cu nos bay try out. Mi ta gusta mi tin cu bisa ora cu mi ta wak carnaval di mucha anto mi ta wak e muchanan cu por ta un rato nan ta mane upset nan ta yorando anto direpente nan ta gewoon lanta anto nan ta cuminsa baila bek. Alright, for e muchanan den karosa tin ora bo ta nan ta kita mitad di nan pañanan, despues nan ta lanta bek, nan ta full into it. Ato mi ta wak ku hopi biaha e mayornan ta gewoon let it happen. Nan no ta too concerned ku si manera por ta e publico ta ta bisa manera ay no pika no tin full su paña bisti. Laga nan bi. Hopi biaha e muchanan ei ta having the whole range of emotions, right? Pero nan ta bai tin un positive experience si e ta asina. Si bo tin un mucha ku ta kai sinta anto bo ta bai lant'é di biaha of e ta kita su kos di su kabes i bo ta bistié bèk di biaha anto e ta yora anto bo ta bai zundrel etcetera e no ta bai tin un space pa regulá right? Mi ta wak hopi gruponan di karnaval tin mane treintjes of mane zitplaatsjesnan asina i bo ta wak muchanan ei den sinta nan couch ta kòrá. Anto bo ta wak nan ta mane recharge tin di nan bo ta wak nan ta baha mane ok bo sa ready to go again. Hera nan have un argument ku nan friends pasobra bo tin ku pensa esei tambe por pasa right. Nan tin nan ku nan peers anto por ta nan tin un best friend anto e un best friend tin su otro friend tambe tei tin hopi kos ku ta pasando guys mane anto e por kousa stress por ta nan friend ta bisa ta baila mas largo ku e otro friend anto nan ta sinti some sense of jealousy ku tambe ta normal anto ku nos ta allow it to happen ku e ta eigenlijk bo sa muchanan ku ta bai den djele Di ku pensa ku e ta un playground unda ku nos ta walking, it's a walking playground, right? E ta un walking playground costume party. Dus meskos ku lo pasa den manera un birthday party of algo asina, so esei tambe ta pasa einan, right? Muchanan ta yora, muchanan ta rabia, nan ta bringa ku otro, dus nan ta make up. E por pasa tambe durante carnaval and that's okay, pasobra that's what kids are gonna do, right? Anto si nan ta para na banda, anto nan a bai ku nan rumannan i nan cousins. Tin un chance cu hende bay rabia pasobra nan ta hungando wega, entonces somebody didn't follow the rules of el a pera dos bia atrás otro. Y e cousins nan ta bay bringa cu otro, right? Con bo ta rotate como adults nan cua ta e tanchi cu ta bay ta in charge di cu nos no ta bay ranca otro cabey. Bo sa, you're allowed to be mad, pero nos ta bay tuma un break awor aki. Pero gewoon haci afspraken dan, right? Anto mi ta kere esey por pone cu nos tur por tin un positive experience, nos ta bay manera bo ta bisa expectation cu chances are algo no ta bay bay as expected, anto that's okay too. Si, hopi importante, mañan tin parada di mucha. Ah, hoy tambe si toch? Si, na Noord. Si, Sigur dus, hopi importante, mi ta sigur mayor ta pensa, ok, ma m'a hinka hopi placa y hopi energia pa decora mucha tambe nan ta paña. Si. Dus bo ta expect e mucha cana full ruta. Dus mi ta sigur, esey ta un expectation, so bo ta make your money. Mane, cuando bisa, bo ta saca e Make use probecho. Of the money, ha. Saca probecho di bo placa. Pero bay cu e mente habri tambe cu no ta tur mucha ta bay cana. E para esey ta un parte di safety tambe, no? Si. Dus respeta ora mucha ta cansa, de su curpa ta bisa no. Y tambe ora bisa bo mi ke bay cas. Respeta esey y bay cas cune. Mane van bisa, mane mayor no ta pensa no, digo cana bo ta forza un mucha den algo, na grandi no ta bay gusta y no ta bay haci nunca mas. Esey Si bo ta un carnavalesco, maybe take your losses this year. Yes, indeed. Mane, por ehempel, m'a bay cu mi yu pa prome biaha den Parada di Fantasia. Antes, ami a bay cu expectation, si nos a cuminsa na Rai Solo, el a sali na Lagoweg, el a cana hopi. Dus, esey ta mi A very expectation. Positive way of looking at Si, it. Mane, e pida ey ta realistic pa mi yu. Anto, el a sigui, mi ta mane, ok, ban reapply sunblock. Anto, door cu ta grandi caba, cuanto or tin? Esaki parada ta caba 6 or. Cuanto or tin? Mi ta mane, bo ke bay? Pasobra nos no ta obliga di keda. No, mi ta ok. El a cay sinta na banda, el a come, el a bebe, e ta cansa, e couchnan tur cora, tur cora, pero despues e ta papia cu su friends. Anto, mi ta wak tur e e scenario ta play now, mi ta cana banda di dje. Anto mi ta manera, si bo ke bay cas, it's ok, pasobra mi e ta pon, e e ke bay, pero e no ke laga e friends nan. Dus mi ta mane, ey, bo ta wak bo friends nan tur tur dia, pasobra nan ta team di baseball. Ah, ok, Dus mi leuk. ta mane, bo ta wak nan tres bia pa siman hera cinco. Dus it's ok. Anto mi ta mane, ok, bo sa, dus bay cu e expectation, pasobra una bes bo tin expectation pa bo yu y bo ta realistico cu bo mes, bo no ta bay forsa bo yu haci nada. Anto pa mi ta ta safety, pasobra mi di e solo, anto e dia e solo ta cayente, anto mi di e solo, anto por ehempel mi yu ta asmatico, dus mi a pensa tur esey, dus Tur si esey, e su safety, dus si e ke sali, nos ta bay cas di biaha, mi ta pone, dus ya mi ta tin un plan pa e, mi ta mane bo bay cas, bo ta bay sosega, e ora mi ta baña bo cu awa met. Dus bo sa pa cool off e curpa cu tur e, anto usa e after gel tambe, dus bo sa, dus it's okay. Dus nos no ta bay forsa e muchanan mañan of awe cana full e parada y terwijl nos no ta realistico cu adulto mes ta keda na werk y bo pia ta haci dolor. Un mucha no ta, un mucha no por haci esey full largo. Nan por hunga pa full largo, ta diferente, paso a nan ta kies con nan ta hacié, dus e ta nan, e ta den nan, nan ta den nan environment, pero cora ora ta den parada safety ta play out otro manera, ta mustra full otro pa nan cu muziek duro, cu yen hende ta wak na banda, dus E tin trobe hopi external factors cu tambe ta cansa bo, pasobra mi ta kere esey tambe ta algo, no solo ta cansa bo, e muziek, e fact cu bo brain ta processing asina hopi cos pareu, anto cu that's okay too, dus esey ta un very nice, danki pa share esey cu nos, anto mi ta kere if anything tambe esey ta un nice tip, dus personanan cu ta getting ready na cas of cu tin cu pega e ultimo stenchinan awe pa nan ta good to go mañan por ta have that conversation tambe as adults y por ta ke yunan tambe, no? Mane, ok, kiko nos ta spreek af, ora bo ta cansa, kiko verwachting ta, anto yeah, have those conversations. Is there anything else cu boso kier mention of any tip, Stacey, cu bo ke laga por ta mayornan cu nele? Mayor adultonan, so mane, e no mester ta un mayor, e por ta teachers cu ta bay cu e muchanan, e por ta otro hendenan cu tin responsibility. Mi ta kere at the end of the day tur cos ta bay back na e parti di have a conversation. Have a conversation con nos ta bay tackle esaki, haci acuerdonan, pone reglanan tambe manera nos a papia riba dje, nos a touch bases y semper ta overly prepara ta miho cu underprepared y manera bo menciona. Par di rato pasa, kindness goes a long way. Dus si bo tin algo pa share, bo ta wak un otro mayor, por ehempel, no tin e sunscreen of no tin earplugs. Si bo trece extra, hey, sharing is caring. E ta nice pa share. Kisas e otro mayor a lag'ele den auto. Esey a pasa mi. Mi yu a saca e sunscreen di su tas, anto lag'e den auto, mi no ta sa. So ora mi a puntra un mayor cu mi ta wak ta spray su yu cu e sunscreen, mi ta pone, "Ey, mi mag di hay un tiki?" Mi no sa unda Dini tabata ta at that moment. Anto e ta hopi nice pa un otro mayor share loke e tabata tin at the moment. Thank you for that. Ladies, danki pa bin combersa un biaha mas cu mi. I absolutely enjoy our conversations. Anto personanan cu a scucha, anto ta ok si por ta haya algun di e puntonan tiki confronting. Mi ta kere if anything, p'esey e show yama Sincerely Carolina, so mi ta kere nos a purba have sincere conversations. Anto yes, they are tough, pero nonetheless mi ta kere ta importante pa nos gewoon ta consciente anto just make better choices, right? Nos ta siña algo, nos ta pensa riba algo, nos ta considera algo, anto eri nos ta move forward actively probando di haci miho next time. So yeah, so mi ta spera cu it wasn't too bad in that sense. Feliz weekend, mi ta spera boso enjoy, pa esunnan cu ta bay den carnaval, of esunnan cu ta bay wak, of por ta esunnan cu no ta haci esey, mi ta spera toch bo tin un bon weekend, anto cu bo ta enjoy it some way. Si bo ta trying to stay away from all the activities, mi ta spera bo por logra stay away. Cu tin pasenshi, cu ta bay tin trafico, no solamente weekend aki, pero coming weekends nan. So just make your plans accordingly. Anto, I will be back next week. Nos bay tin un pre-recorded episode otro siman si. Nos bay papia cu Bibi Jane, esunnan cu a yega di scucha caba na Sincerely Carolina or to follow her on social media. Nos bay tin un pre-recorded episode cu ne. So I look forward to those conversations. Nos bay papia un tiki di expectations nan ora cu bo ta un adulto, anto e presion nan cu esey por crea, anto cu por juist por ta te hasta stroba nos di actually yega na meta nan door cu nos ta mucho preoccupied cu eigenlijk kico otro hende nan ta verwacht di nos of kico society ta verwacht di nos. So I think it will be an interesting conversation. Tune in. Anto nos stay in touch. Laga mi sa si tin algo cu boso kier papia over di djele in the coming weeks and we can plan something. Take care. Be nice. Be kind. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues.